Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikkeng maneng, silessureng malebbikkeng, guru-guru kami semua sempat hadir pada kesempatan ini. Alhamdulillah wa syukurillah. Patarakkasi paimeng tanra asukkurukeng marajata lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena sampai pada malam hari ini, di malam yang ke-28 bulan suci Ramadan ini, engka maneng siki nawereng Puang Allah Ta'ala asagenangeng wettu. Nawerekki Puang Allah Ta'ala cenning ati, natopada engkasi makkatudang-tudangeng ri lalenna wettu mabbarakka. Tentu degaga pada yakkattai maneng sangadinna lellungngi riona Puang Allah Ta'ala. Lellungngi pammasena Puang Allah Ta'ala, barakkuammengngi matti engkaki simata najelli-jelli mato Puang Allah Ta'ala. Salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabi Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satu nabi terbaik, manusia terbaik, hamba yang paling dicintai oleh Allah dan yang paling dekat dengan Allah. Dialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diutus untuk kita semua. Ya. Sebagai kompas. Nanigi-nigi makkacue ri monrinna majeppu engka ritu simatanni talalengnge lesu lao ri bola apolengenna, iyanaritu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka tu matti atanna Puang Allah Ta'ala, de nissengngi laleng alesungenna lao ri bolana. Makanya Nabi diutus untuk kemudian membawa kita kembali di jalan yang sudah ditetapkan oleh Allah, yaitu surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau ini adalah penyebab, asbab atas kehadiran kita semua. Bahkan lino sendiri, engkangenna lino lo lise termasuk ini semua karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika dunia bertanya kepada Allah, makkutana lino ki Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, engka garo anu ripancajimmu? Iko pancajiwi nekia mumaladde mucacca. Kau sendiri yang menciptakan, tapi kamu tidak suka sebenarnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iko. Iko lino." Wah, terri lino. Menangislah dunia. "Ya Allah, aga passabareng mucacca laddeka?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wahai dunia, degaga to sisala-sala gara-gara ikomi. Iko pasisala-sala maneng tau. Degaga anak-anak mewa tomatoanna gara-gara ikomi. Degaga anak-anak, murid, siswa atau santri melawan gurunya itu karena gara-gara kamu. Segala perselisihan yang terjadi antara hambaku itu semua gara-gara kamu. Kalau begitu, ya Allah, ku pole mucecce ladde ka, hancurkanlah saya. Magi na mupalleppo ka, Puang, magi na muhancurkan ka. Kedi Puang Allah Ta'ala, bah, musti uhancurkan ko matu. Tapi sampai hari ini de uhancurkan ko karena engka mofi ataripojikku Muhammad sibawa umma'na tuli massalawa akkualina. Nah, iyanatu biasa diakkalinga makkeda, selama masih ada yang menyebut nama Allah, engka mofa tibbakki masiji, engka mofa ti massalawa akki Nabitta, maka dunia ini akan ada selalu. Tapi ku dena ga teppu-teppu asenna Nabitta, ya, labe ni. Karena memang dunia ini karena Rasulullah. Engka nenneng itu iyaro cappa-cappa'na Nabitta, rasa-rasana Nabitta, sehingga dunia ini masih ada. Idi manenna gara-gara passabarenna tomatoakki. Makanya ini suatu kesyukuran. Kita menjadi umatnya Rasulullah, manusia terbaik, nabi terbaik, rasul terbaik yang pernah diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Manusia itu, yaitu rupa tauwe. Keinginan kita, impian kita di akhirat kelak, kita bisa bertemu dengan Allah. Pak, dena gaga nyameng yase'na nyamengnge. Assiruntukenna ate sibawa puanna. Iya. Dena gaga nyameng yase'na yaro. Makanya itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika dikasih pilihan antara tetap masih di dunia atau ketemu dengan Allah, Nabi lebih memilih ketemu dengan Allah. Pak, itu Nabitta ipappile. Pak, yakkeda metto malaikae, jangan kau cabut nyawanya sebelum dia ridho, rela untuk itu. Jadi itu Nabitta ipappile. Kira-kira idi ku ipappile toke makkoro, agi pile kira-kira. Kade, makanya ucabu ni nyawamu. Lo mopa ko monro Bone hari agare lo siruntu Puang Allah Ta'ala. Ai, pasti makkedaki, lo mopa monro Bone. Iya. Tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika dikasih pilihan seperti itu, "Eh Muhammad, sellenna puammu. Lo mopa ka monro ko lino, iyarega lono siruntu puammu?" Maka Puang Nabitta, "Lona siruntu puakku." Kenapa Rasulullah memilih untuk ketemu dengan Allah? Nasaba purani narasakan assiruntukenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Purani siruntu Puang Allah Ta'ala di dalam peristiwa yang kita biasa rayakan, Isra dan Mi'raj Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini juga yang diimpikan oleh Nabi Musa sebenarnya. Itu pas sebenarnya Nabi Musa nollada me siruntu Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya Nabi Musa tidak pernah putus asa. Ketika Rasulullah sudah ketemu dengan Allah, ketemu di langit yang kelima, makanya Nabi Musa, karena dia masih merasakan efek pertemuan Rasul dengan Allah, sehingga makanya dia rasakan betul itu, sehingga makanya gurutta pattasawuf itu sebenarnya Nabi Musa. Nama makkedaki, alasanna nasuro lesu, lesu siko Muhammad, de nulle umma'u itu, itu 50 rakaat. Secara sepintas makkeda, wah, nanennengeki Nabi Musa, he. Tapi sebenarnya kalau kita telusuri, bukan itu tujuan utamanya, naseng gurutta iyaro yang mengkaji tentang ilmu tasawuf. Kenapa? Wettunna tu lima mani, nasuro mopi lesu, bettuanna ku lesu ku pema cappu ditu. Don ku cappu ni aga di. Ini menandakan makkeda gurutta ro, pattasawuf kada tania tu makkeda nanulandeki, makkeda nanenneki. Tapi bukan itu, tapi aga pale? Dia senantiasa merasakan itu pertemuan Nabi dengan Allah. Narasakan waktu nasiruntu Nabitta, sehingga dia napaja disuruh, "Lesu siko Muhammad. Lesu siko Muhammad." Kenapa? Ini yang diimpikan sejak dulu, tapi tidak pernah terjadi. Nah, inilah yang kita inginkan juga ketika nanti di akhirat, kalau mau mana kita siruntu Puang Allah Ta'ala. Tapi makkeda Nabitta engka tu tellu tau siladde. Jangankan ketemu dengan Allah, la yukallimuhumullah azza wa jalla yaumal qiyamah. Deni yere ada Puang Allah Ta'ala, tidak diomong oleh Allah. Deni wada. Ya ku deni waki ada Puang Allah Ta'ala, ada ku ngapa kor. Ya. Siapakah itu, kata Nabi? Yang pertama yaitu Syekhus Zani. Iyanaritu tomatoa, nekiya de napoji mopi pegau yasengnge appangaddingeng. Makke umuru'ni tapi tetap dia jauh dari Allah. Macoani nekiya pede macoi, pede mabela ku agamana Puang Allah Ta'ala. Pede macoi, pede kono-konokengngi, pede macoi, pede cakkindi-kindi, pede macoi, pede mengure-urei. Ini yang tidak dicintai oleh liwa icaccar Puang Allah Ta'ala tu mappakku. Mestinya itu, ya ku makki umuru'ni, apalagi sudah masa pensiun. Ya, ka pensiun itu kan berapa itu? Ya, ku pegawai negeri itu ya, kalau struktural 58 tahun. Kalau dia fungsional, 60 tahun. Nah, makanya Nabitta umuru'na iya ummakku, ye mega, 60 baina sittin ila sab'in. Antara 60 70. Jadi sikandani dende ro PNS ro makkeda, majami tu makkeda negarata, pappesoni mantaji pegawai negeri, makawe lo mate. Nah, pesan itu, Pak. 60 70. Pak, umur umatnya Rasulullah kumiro mega, di atas 70 tahun itu kata Nabi makurang tu, engka tu, tapi makurang. Ya. Tapi de apa kan biasa kita pensiun ni lah, lo si mantaji anggota DPR. Wah, saya lain ni malolo. Jokkana iko makawe-kawe murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Jokkana murusu kertasanna masiji'e. Supaya kamu punya bekal nanti menghadap Allah. De apa, Pak? Ku yero masiji, yero aku massempajang, tappa peddi mana lalena. Tappa sahadu tettona. De nulle tudang, tapi ku engka acara-acara lettong, 3 jam, 4 jam tettong. Ku engka acara-acara domeng, wah, mariolo. Tapi kalau dipanggil pergi untuk ke masjid, mega ladde alasanna. Ceulu ce aja. Iya mani natama masiji ipassa mani. Yassi ule-ulerengi. Senna to tama masiji tappa yolona imange nonroi. Mate toni ha. Ipassa to mani, Pak, yule mani nappa tama masiji, Pak, ceme tau ce aja. Ko ipangajari mega ladde bahasana sa. Ko akkedaki tama-tama ko masiji, Pak, iko matoto duppai sa mita ka. Pole ko. Haro. Padahal maka Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur," kata Allah. Periksalah diri kalian. Periksa limu. Jadi periksa tawe. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala, periksalah dirimu. Dia tu maknakan Puang Allah Ta'ala, paressai tawe. Pak, kata tu tau, tie tawe de melo naparessa. Ya. Selalu ada orang selalu memberikan penilaian sama orang. "Ai, kamu salah, kamu salah, kamu salah." Tapi dia justru nilai alena. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala nilai alemu, paressa alemu. Pak, de tu nakkutana matu Puang Allah Ta'ala kene. Loka tane ko magama biasa ro wettu nane. Yang ditanyakan oleh malaikat, kamu pribadi. Magami ko malakmu, niga puammu, niga gammu. De nakkeda niga puanna iyaro. Jadi ndak usah kita terlalu repot-repot mengurus orang lain. Ya. Kecuali ku tassala ladde, iya, de namagai pengajari. Kalau hanya persoalan khilafiyah saja, ada maulid, ada tidak maulid, ada barasanji, ada tidak barasanji, ada kunna, ndak usah kita urus itu, terlalu jauh kita mengurus orang lain. Jamani jamatta yang kita yakini, karena kenapa? Masing-masing orang punya guru. Ya, pada lengi bo ibaca. Toh? Pada lengi bo ibaca. Lengi perguratta pada to lena makkada, engka gocukai, engka to bale panter. Engka to tempat suci. De' nawedding passa tau kada, "Hei, tama ko tempat suci." De', makko bale panter tau. Kada pake jurusna bale panter. Masalahnya tempat suci. Jadi, lengi gurunna. Jadi, de' nawedding passa. Nah, ini cara kita beragama. Makanya, ko iya, pada pegau di, marilah kita berdampingan. Makessing mata tu. Kita berdampingan, kita sama-sama. Na seddi mi je yakkatte manengngi makawe ri Puang Allah Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, orang yang tidak diomong oleh Allah, de' naewa ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ailun mashu. Niga iyaro ailun mashu? To kasi-asi namatempo. Alena tona mapeddi, ale tona folo fotolona, alena tona matempo. Dan termasuk di dalam agama kita itu yang disebut dengan mabangka, iyanaritu to kasi-asi, nekia deha namelo massempajang. To kasi-asi, nekia de nalo sujud ku riolona Puang Allah Ta'ala. Aslinna na to mabangkai. Iya ku to sogi, na mabangka makkedaki sogi memang. Iya ku to matanre pangkana, na mabangka makkeda, wajar memang, Pak, matanre pangkana. Bisa jadi. Tapi idi tona kasi-asi namu anreta telle to pasidapi lana tasesso. Tapi idi tona hena to sujud. Iyena naseng agamata, sakiyu fid dunya wa sakiyu fil akhirah. Idi tona macilaka ku lino, macilaki tofi matu ku akhirat. Aslinna na iya tona caccalada ku Allah Ta'ala. Sapanna di Makassar itu. Ya, cedde mani. Wah, pokoknya waktu, Pak. Tacina. Tama cedde di. Ya. Sa ketika dulu di Makassar itu, biasa ki masiri kasi kuro, seda surat ter kasi. Loki bukana. Dena masiri dena puasa, iya ku yolo-yolo beppa de maka betta malai. Padahal yolo-yolo beppa ku masiji itu. Jadi terpaksa kasi na cukke ka anggotaku kare. Akkatendingi temu si beppa. Pak, aku de yakkatendingi beppa sibatengi nalamana iyaro. Silessureng ta pabbicara. Nagondeng. De nappuasai kasiri-sirina. Tak, kenapa nasa ke kampo mapak. Yakkatenni tengngi si beppa, Pak, aku de gak tawata. Jadi kan, iyena yasengnge to makkeda, idi tona kasi mapeddi atau tongetta. De topa kasirita. Mabela towi ku Allah Ta'ala. Majjuma tauwe, massempajang tauwe, kama tollewu koro yolo ro mattajellurang. Aga lo mudapa? Boleh kita menderita di dunia ini, siaga to ettana, boleh menderita ki. Tapi jangan sampai di akhirat kelak kita yang menderita sengsara di sana. Khalidina fiha abada. Ini yang terakhir. Tomatoakki maneng. Yang termasuk orang yang tidak dipandang oleh Allah, yaitu al-imamu al-kazzab. Imam, pemimpin, pembohong. Ah, orang itu iya. Pemimpin, ponggawa ne, pabbelleang. Ya, makanya itu Abu Bakar ketika dia dipilih menjadi khalifah pertama, merang. Tama kamara'na merang. Innalillah. We, cilaka fattu iya kesi. Sangat merasa gusar, magai. Karena dia tahu, memahami bagaimana menjadi seorang pemimpin itu. Nah, salah-salah ya pemimpin ini pantasai. Tapi kan ini dia dipikiri-kiri apa dia kada. Kan ndak dipikiri. Ya rumai, ya, Cina-Cina makkeda, ai alena to ada urus. Tapi ingat, ada hari pengadilan Allah yang menunggu kita. Boleh jadi setelah kita nanti lepas dengan berbagai banyak masalah kita, toba ki ke Puang Allah Ta'ala, "Ibu, kasih toba ka, Puang." Tapi apakah orang-orang yang kita aniaya itu sudah memaafkan kita atau tidak? Toh? Apakah masyarakat yang sudah kita aniaya itu, kita ambil haknya, sudah memaafkan kita atau tidak? Tette ina tuntuki matu ya keseribuan Allah Ta'ala. Iya. Makanya ini paling ribet itu pemimpin itu nanti di akhirat. Dena gaco ettai tanai. Paling terakhir. Ya, ku makessing mi carana, mau di makkeda, mage, makkeda. Anu ma, tapi ku mega sangko tata, Jadi na terakhir, pokokna manrasa-rasaki. Hadirin sidang jamaah muliakan oleh Allah. Minimal pemimpin kepada keluarga kita. Engka beneta, engka anakta, idi tu pimpin ero. Jangan sampai makkeda, taro na jokka mattarawe iko, iko melo bawang, lo ko jokka magana de. Ja. Idi tosi panrasa to matu. Magai kita adalah pemimpin di keluarga kita. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini mungkin saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan ada berkahnya dan kita bisa mengambil hikmah pada kesempatan ini. Mudah-mudahan Pak berangkat ke Allah Ta'ala sampai nanti kita Idul Fitri dan bertemu kembali dengan bulan Ramadan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلوا سنة التراويح يا صلاة لا إله إلا الله.